Izi ndi zomwe ayankhula a Bon Kalindo lero pa 30 September 2024. Iwo watu asindika kwambiri nkhani yokhuzana ndi mayi Mary Chilima popita kwawo ku Chikangawa kukaona malo amene anafera amuna awo. Ndiye tiye tikhale limodzi, timve zonena kuti the DC atibweresera zotani. Uthenga wanga wa lero umene ndiung'alule mmamawa uno ukuchokera kwa Mulungu, ndipo ndi uthenga umene usangalase Amalawi ambiri amene amakonda dziko lawo, amenenso amakonda anzawo, makamaka amene anapanga ngozi, amene adamwalira paja pamatchedwa pa 10 June 2024. Ndi uthenga umene ukulimbikisa akubanja kwa Chilima, uthenga umene ukulimbikisa akubanja kwa UTM, uthenga umene ukulimbikisa ife tonse amene tikulira komanso amene tikusakasaka mayankho a zimene zidachitika pa 10. Ndi uthenga umene ukwiyise kwambiri mwina banja la MCP amene akufuna kuti azipondereza chilungamo cha chimene zidachitika pa siku limeneli. Mulungu akunena kunena kuti ndikulimbikiseni inu mayi Mary Chilima, ndipo mulimbe mtima. Nthawi ino ndiyozuka ndikuvala ma gloves, chifukwa chilungamo cha chimene chidachitika, wina afune asafune, chizachitika. Ndipo wina olo atakhala kuti watulusa unyolo ndi mfuti kuopseza anthu kuti anthu asadziwe kapena asapite kumalo kumene kudachitikira ngozi kuti anthu akapereke ulemu wawo ndi mapemphero, olo wina atamanga anthu olo 1 miliyoni, koma lilipo siku limene chilungamo chizaziwike. Choncho inu mayi Mary Chilima, Mulungu wanditumanso kuti ndikuthokozeni kwambiri chifukwa mudapita malo amene aja ndipo munakapemphera, ndiponso mwapempha Amalawi ndi anthu ena akufuna kwabwino kunena kuti athandizire nkhani ya kafukufuku. Tikunenatu kuti athandizire nkhani ya kafukufuku kuti chilungamo chake chiziwike, kafukufuku wa independent, osakhala wochokera ku boma ayi. Munthu sunganene kuti ndikufuna ndiziwe chilungamo cha amene anamupha m'bale wanga kapena chilungamo cha katundu wanga amene anabedwa, ukumuganiziranso kuti wokubayo ndi amene ukumutumayo ayi. Kafukufuku ameneyi aboma asawakhuze, kafukufuku ameneyi asakhuzidwe ndi aboma. Ndipo inu amene mukupempha kunena kuti a ujeni President Chakwera akhazikise kafukufuku tiziwe kuti kodi ndege inagwa bwanji, zimenezozo ayi. Mulungu akukana, Mulungu akana, akunena kuti zisawakhuze aboma, zisawakhuze siwachakwera, chifukwa akanakhala kuti iwo ankafunadi kuti apange kafukufuku atamupanga kale. Koma Mulungu akubweretsa nkhani yabwino kwambiri kuti alipo munthu amene atazanene chilungamo, patalike pachepe. Pakungofunikira kuti inu mayi Mary Chilima muvale ma gloves ndipo muzuke, mutuluke, chifukwa pamene movale ma gloves ndikutuluka ndi pamenenso chilungamo chizaziwike pang'ono pang'ono. Ndipo andituma kuti ndikulimbikiseni, mukhale mzimayi olimba mtima. Mukumana ndi mikwingwirima, mukumana ndi mavuto, mutukwanidwa monga mmene mwatukwaniridwa zulo ndi media ya MCP, chifukwa akuziwa kunena kuti pamene mwatuluka ndikuyamba kutulusa zithunzi zija, ndiye kuti nyekhwerizimu yayamba tsopano kubwera, yasala pang'ono kuti chilungamo chiziwike. Choncho munyozedwa amayi, munenedwa zambiri, akunenani kuti inuyo mwanji mumapita kumene kuja, chani chani, anena zambiri, anyoza, apanga propaganda. Koma inuyo mulimbe mtima, chifukwa imeneyo ndi temporary wind, ndi wind kapena mphepo yongodusa. Imene ikhale ndi mapeto ake iyima, ndipo chilungamo chizaziwika pa china chilichonse chimene chinachitika pa 10 June. Izi tikungolankhulatu mu ziko la democracy, chifukwa ena amaona ngati zikoli ndi la Chakwera. Ayi, ziko ili si la Chakwera, ndipo mu constitution ya dziko lino mulibemo pena paliponse pamene panalembedwa kuti akunena kuti ziko linolo ndi la Chakwera. Aliyense ali ndi ufulu okuti akhoza kulamulira dziko lino. Ndipo ine ndimatha ndimafunafuna nditamuona Malawi okuti azilamulidwa ndi Atumbuka, kumuona Malawi akulamulidwa ndi Asena, kumuona Malawi olamulidwa ndi Atonga, kumuona Malawi olamulidwa ndi Ayawo, kumuona Malawi olamulidwa ndi mitundu yosiyanasiyana. Ndipo ndimafunafuna siku lina dziko lino litakhalapo ndi deliberate policy, lamulo la daladala lonena kuti upresident wa dziko lino uzichitidwa rotate, 5 years kumpoto, 5 years or 10 years kumwera, 5 years, 10 years Eastern Region, mitundu yonse ilamule dziko lino. That's the only way tingachite unify Malawi, chifukwa pali ankhwiritoto ena amaona ngati dziko lino ndi la ambuyawo, amaona ngati palibenso mitundu ina ya anthu imene ingalamulire dziko lino koma iwowo, ndikumazipasa zaka 30, zaka 70 chakuti ati iwo ndiwo opambana. Ayi, choncho inu nonse amene a MCP amene mmatukwana dzulo lija, kumamutukwana Mary Chilima, tinadziwa kunena kuti iyi ndi propaganda. Kutereko mwayamba sopano kutuluka thukuta. Mukudziwa kuti mzimayiyo sopano akufunafuna chilungamo, ndipo chilungamo chake nchonena kuti iye uja akangotuluka kuti watuluka, dziko lonse lizagwedezeka. Ndikutha kuliona sikulo limene Mary Chilima azati watuluka, anati wangotuluka atavala ma gloves ndikuyima ku mtundu wa Malawi ndikulankhula, dziko lonse lizanjenjemera. Ndipo Mulungu wandionesa kale the atmospheric condition mmene zachitikire siku limenelo. Choncho inu a MCP musataye nthawi, ufiti wanuwo tausungeni. Kodi pamuzi winache akamauluka ndipo akamapha anthu, anthu ena akamafunafuna chilungamo amangoyamba kubwebwetuka yekha. Ndizi akupanga a MCP, kunena kuti mzimayi atapita kuchikangawa kukapereka ulemu kwa malemu mamuna wake, ndiye zaapwetekatu ena ake. Aneba, aneba, zisakupwetekeni. Uja mwamugula uja akuimba uja sopano anayimbapo nyimbo kale kunena kuti nkhani sinali yanu, maliro waso si yanu, ndi ya ife amene zikutikhuza, chifukwa twe inu twenanu kuteroko mmasangalala ndi imfa ya anthu amene aja, koma ife Amalawi ambiri zimatipwetekabe pakana lero, ndipo zidakatipwetekabe. Ndi chifukwa chake ife tonse oyasa makandulo tiyeni tiziyayasame makandulo, opemphera tiyenibe tizipemphera. Ndikutha kuona Malawi wina amene akubwera posachedwa pompano, wina wake amene akulephera kugona, akungotuluka thukuta, wina akungoyendayendabe mwa sing'anga kumafunafuna mankhwala okuti amuteteze, komanso wina akumakomoka pakati pa usiku. Komanso ndikuona kuti kumapeto kwa mbendera ya dziko la Malawi, wina wake sazakhala pa ballot. Wina akuoneka ngati zisankho zimenezi za 2025 ataononga ndalama zambirimbiri, koma pa ballot sazakhalapo. Mizimu izakhala itakwiya, mizimu izakhala itamang'ala, ndipo ndi pamene atazaliziwe ziko. Choncho pamene mukumatukwana, zitukwanani otukwana inu, koma Mulungu ali ndi pulani ina imene wayikonza, makamaka kufuna kupukuta ana ake misonzi amene akulirabe pakana lero. Izi ndikungonena kuchokera ku mapemphero komanso maloto, masomphenya amene wandionesa Mulungu, kundiwuza kuti iwe pita ku ziko ukanene uthengawo, kunena kuti wina sazakhala pa ballot, ndipo wina sakugona, wina ndi wamkulu oyang'anira zinthu zina koma sakugona, akungokhalira kupita kwa asing'anga. Ameneyi mizimu yamuvuta kwambiri, ndipo wina afune asafune chilungamo chizachitika. Komanso